Gunv taux mbuo ganh, bun mbuo hlo benx domh mienh yiem mbuo nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, nduov wuov hlo benx domh mienh yiem mbuo nyei sienx fim naaic, mv yiem hnyangx-jeiv oc. Mv zeiz yiem hnyangx-jeiv nyei jauv. Maaih deix hnyangx-jeiv gox mv baac lingh wuonh mv benx domh mienh, fiem-fingx mv benx domh mienh yaac maaih nyei. Zeiz haic. Yaac mv zeiz yiem sienx lauh fai sienx maiv lauh. Maaih deix sienx lauh nyei, mv baac lingh wuonh mv hlo benx domh mienh. Corc nduov wuov sienx fim mv haih henv, corc se nduov wuov mv gaengh haih yangh horpc nyei doz, corc se mv gaengh haih goux ganh. Mv zuqc gorngv goux domh mienh aqv, goux ganh zungv mv haih goux nyei. Zeiz haic. Mbuo dauh dauh benx fu'jueiv naaiv, mbuo faix nyei ziangh hoc domh mienh goux mbuo. Aav taux mbuo hlo daaih, doqc duqv sou, lorz duqv gong daaih, nzunc hnoi domh mienh gox aqv, mbuo jiez gorn goux domh mienh. Sienx fim nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh dorh mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Nduov wuov hlo daaih naaic mbuo jiez gorn hoqc hiuv daaih mbuo jiez gorn njiec buoz fu-sux Tin-Hungh aqv. Ni, sienx fim hnangv nor. Mv baac maaih camv nyei dongh wuov mbuo sienx lauh nyei, mv baac lingh wuonh mv kangv hlo yaac maaih nyei. Hnangv naaic se mv yiem lingh wuonh hlo benx domh mienh, mv yiem hnyangx-jeiv, fai mv yiem sienx lauh fai mv lauh. Naaiv, lingh wuonh hlo benx domh mienh yaac mv yiem gorngv mbuo hoqc duqv hlang mba'haaix. Maaih mienh hoqc duqv doctor degree mv baac lingh wuonh mv benx domh mienh. Daaux nzuonx daaih caux zoux fu'jueiv nyei sic, maaih cong-mengh, maaih degree daaih nzaeng zoux hlo, nzaeng mengh dauh la'haaix. Ni, lingh wuonh mv benx domh mienh. Hnangv naaic lingh wuonh benx domh mienh mv zeiz yiem mbuo hoqc duqv hlang la'haaix. Lingh wuonh benx domh mienh yiem haaix? Yiem haaix nyungc hnangv naaic, yiem haaix? Yiem mbuo za'gengh zieqv duqv Ziouv Yesu daaih, gengh goiv hnyouv zoix yungz jiex, yiem naaic jiez gorn. Yiem naaic jiez gorn duqv yungz daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz liuz aeqv, Hipv^lu, nduov Bide Ging-Sou da'nyeic, da'yietv, Bide Ging-Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, wuov dauh mienh ngorc Tin-Hungh nyei nyorx, Singx Lingh wuonh nyei nyorx. Ninh, da'yietv ninh yiem Tin-Hungh yungz daaih, da'nyeic aeqv, ninh ngorc Tin-Hungh nyei nyorx. Ngorc Singx Lingh nyei nyorx yungz ninh. Singx Lingh nyei nyorx se haaix nyungc? Ging-Sou nyei waac nyei. Ngorc Ging-Sou nyei waac haih tengx ninh, dongh dauh mienh haih hlo benx domh mienh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac haih dorh mbuo sienx fim hlo yiem Tin-Hungh wuov bung. Baamh gen nyei cong-mengh ziex nyungc dongh wuov mbuo hoqc hiuv daaih aqv, haih dorh mbuo bieqc hnyouv taux baamh gen nyei jauv, mv baac hlo zuangv Tin-Hungh naaic aeqv, yiem mbuo hoqc Ging-Sou, ziepc zuoqv hnyouv bun Singx Lingh dorh mbuo mbuoqc Ging-Sou nyei waac, dorh mbuo hoqc hiuv Ging-Sou. Hnangv naaic, yiem naaic, ih hnoi mbuo mangc naaiv yiem Hipv^lu da'luoqc zaang da'yietv yiemc, mbuox mbuo hnangv nor, benx yietc diuc dongh wuov tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor jiez gorn hlo benx domh mienh. Ninh gorngv, hnangv naaic mbuo zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei douz-leiz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh taux ei sienx fim nyei jauv benx domh mienh. Maiv dungx aengx paan pei liepc nzunc gorn-ndoqv, dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic sienx Tin-Hungh. Hipv^lu da'luoqc zaang da'yietv yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo oix haih hlo benx domh mienh naaic, da'yietv aqv, mbuo oix zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei douz-leiz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh. Eix leiz se mbuo maiv nyunc yiem loz-dorngx nyei, maiv nyunc yiem loz-dorngx, dongh gorngv, O, yie sienx Yesu mi'aqv, yie benx Yesu mienh mi'aqv, wuov gaux aqv. Nor se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv, mbuo hnangv naaic dingc mbuo nyei maengc nor, ninh mv haih hlo mingh wuov douc nyei. Yiem naaiv gorngv oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, taux ei sienx fim nyei jauv benx domh mienh. Ni, hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov mbuo caux se qiemx zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, ei sienx fim nyei jauv benx domh mienh. Se gorngv mbuo oix ndorqc mangc gaax sienx fim nyei jauv benx domh mienh naaic hnangv haaix nor, aeqv, mbuo dorh naaiv norm dorngx daaih ndorqc. Mbuo zuangv Yesu ndongc haaix, mbuo hnangv Yesu ndongc haaix, mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc mbuo hnangv Yesu ndongc haaix naaic, bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim benx domh mienh ndongc wuov nyei. Dorh naaiv norm bouc daaih ndorqc. Yie, Yesu hnangv nor, yie nyei maengc yie zuangv Yesu camv ndongc haaix. Se gorngv yie zuangv Yesu mbaengc naaiv nor, yie hlo benx domh mienh mbaengc naaiv. Se gorngv yie zuangv Yesu mbaengc naaiv, yie hlo benx domh mienh ndongc naaiv. Hnangv nor, yie sienx fim nyei jauv benx domh mienh aeqv, mbuo oix zorc mbuo ganh hoqc Ging-Sou daaih bun mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu fatv jiex, fatv jiex. Mv maaih haaix dauh dongh benx baamh mienh, dongh yiem naaiv baamh gen haih zuangv nzengc Yesu. Maiv gunv mbuo zorc mbuo nyei maengc taux dangx qiex, mv baac mbuo corc se maiv haih zuangv nzengc Yesu. Mv baac mv zeiz gorngv yie mv haih zuangv nzengc Yesu, yie ziouc maiv oix, mv zuqc mingh wuov ndaangc taux zuangv Yesu, mv zeiz hnangv nor. Bun mbuo gingc jienv mbaeqc gorngv yie oix hnangv Yesu, mv baac yie oix bun yie nyei maengc fatv jiex, bun Yesu dongh zoux mbuo nyei jiu-baang nyei m'nqorngv wuov duqv njang-laangc. Hnangv nor, hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo ziouc dauh dauh oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maiv gunv meih sienx fim daaih ndongc haaix lauh aqv, bun mbuo dingc gorngv ih hnyangx mbuo oix zuangv Yesu gauh camv ndongc wuov. Hnangv nor, bun mbuo nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh gauh camv loz wuov. Aeqv, mbuo laamx jiex dongh wuov gorn-ndoqv nyei sienx nyei jauv daaih aeqv, ndau wuov mv zuqc bun mienh camv daaih njaaux mbuo taux wuov zoux mv benx nyei sic la'haaix. M'deix naaic benx domh mienh nyei jauv aqv nyei. Hnangv mbuo gox aqv, mbuo mv zuqc duqv dauh daaih mbuox yie gorngv, mv dungx mborqv jaax oc, mv dungx mingh zorqv mienh nyei ga'naaiv oc, mv dungx mingh ndau wuov nzaeng jaax oc naaic. M'deix jauv naaic jiex mi'aqv. Mbuo benx domh mienh aqv, mbuo laamx jiex deix jauv mi'aqv nyei. Mv zuqc haaix dauh daaih aengx daaih njaaux mbuo deix jauv aqv. Mv zuqc haaix dauh daaih njaaux mbuo sienx longx Tin-Hungh oc, mv dungx corc aengx gamh nziex mbeix mbeix oc, mv dungx gamh nziex batc guaix oc. Mv zuqc haaix dauh daaih gorngv mbuox mbuo deix jauv nyei, mbuo jiex mi'aqv. Hnangv jangx mbuo dorh nzung mienh heuc mbuo daaih sienx Yesu, aengx daaih heuc mbuo daaih sienx Yesu, zuqc sienx mi'aqv nyei. Jangx mbuo diuh nzung gorngv heuc mbuo daaih sienx Yesu oc, daaih sienx Yesu, daaih sienx Yesu. Diuh nzung naaic horpc zuqc mv zeiz baaux yie mbuo deix dorngx aqv nyei. Yie baaux yiem mv gaengh sienx nyei mienh. Zeiz aqv. Mbuo yietc zungv sienx mi'aqv. Mbuo laamx jiex sienx Yesu m'bouc mi'aqv nyei. Hungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. Gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx ninh ga'nyiec nyei mienh nor, mbuo gorngv daaih sienx Yesu, daaih sienx Yesu nor horpc nyei oc. Hnangv mbuo laamx jiex da'yietv bouc wuov la'kang leiz, hungx jienv benx domh mienh aqv. Ih hnoi oix bun mbuo mangc gaax biaa nyungc fiem-fingx. Mbuo hiuv duqv gorngv zuangv Yesu benx domh mienh, mv baac biaa nyungc fiem-fingx yiem Yaagorpc Sou njaaux mbuo, maaih biaa nyungc fiem-fingx bun mbuo benx ziangh zien nyei hlo, benx domh mienh nyei mienh. Caux mbuo mangc Yaagorpc, Yaagorpc fiev Ging-Sou naaic ganh nyungc ganh hnangv, mv hnangv ganh dauh. Singx Lingh bun ninh fiev daaih ninh nyei style fiev naaic ganh nyungc gorngv. Gorngv, se gorngv mbuo mangc nor, mbuo gorngv Yaagorpc oix bun mbuo hinc mbuo nyei sienx fim cuotv daaih za'gengh benx ziangh zien. Gorngv meih sienx Yesu, meih gengh oix zuqc hinc meih nyei fiem-fingx cuotv daaih benx ziangh zien nyei sienx. Se gorngv meih gorngv meih hnamv mienh, meih zuqc hinc meih nyei hnamv mienh nyei jauv cuotv daaih benx ziangh zien nyei. Dongh deix naaic, dongh ziangh zien, zien zien nyei naaic aqv, ndo wuov cingx daaih benx gorngv ndo wuov benx zien hlo yiem Tin-Hungh nyei, zien benx domh mienh yiem Tin-Hungh nyei. Hnangv biaa nyungc fiem-fingx naaiv yiem Yaagorpc Sou da'yietv nyungc orqc. Hlo benx domh mienh nyei mienh naaiv zanc-zanc hnamv longx gorngv longx. Hnamv mingh longx wuov bung, gorngv mingh longx wuov bung. Yaagorpc 1 zaang 2 yiemc mingh taux 4 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc ni. Yiem naaiv mbuox mbuo gorngv hlo benx domh mienh nyei mienh naaic, mbuo buangh kouv, mbuo buangh aqc nyei jauv, mbuo buangh sic nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ndo wuov, bun mbuo mangc mingh longx wuov bung, bun mbuo hnamv mingh longx wuov bung, bun mbuo funx benx njien-youh. Buangh kouv naanc mv baac heuc mbuo funx benx njien-youh. Positive nyei aqv, bun mbuo hnamv mingh longx wuov bung. Hnangv haaix nor buangh kouv naanc haih funx benx njien-youh? Yiem 3 yiemc gorngv, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv gorngv, naaiv deix sic seix yie nyei sienx fim. Naaiv longx maaih lamh longc bun yie nyei, bun yie hoqc taux aqc nyei qangx yie haaix nor haih goux wuonv yie nyei sienx fim, sienx longx Tin-Hungh. Hnangv nor, aqc nyei qangx bun yie haih hiuv duqv haaix nor hoqc taux bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv zeiz bungx hnyouv Tin-Hungh yiem njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei qangx hnangv, mv baac taux yie buangh kouv nyei ziangh hoc, buangh aqc nyei ziangh hoc, yie naaic haih tengx yie za'gengh haih ndo wuov dorh yie sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih tengx yie zaah yie ganh, tengx yie aengx haih gauh henv yiem duqv jiex dongh aqc nyei qangx corc sienx wuonv Tin-Hungh. Dongh aqc nyei qangx yie haaix nor lorz jauv kaux Tin-Hungh tengx yie hoqc hiuv taux sienx fim nyei jauv, maaih lamh longc dongh naaic. Mbuo positive nyei, mbuo mv dorh daaih guaix gorngv, O, zuqc hnyouv maaih Tin-Hungh zuqc aengx bun yie buangh deix sic. Mbuo mv hnangv nor guaix. Daaux nzuonx daaih tengx mbuo hoqc taux yiem kouv nyei qangx yie haaix nor haih bungx duqv hnyouv Tin-Hungh aengx corc wuov tengx yie aengx sienx fim aengx gauh henv faaux, kaux Tin-Hungh gauh henv faaux. Jiex daaih kouv nyei ziangh hoc bun yie hoqc taux maaih noic nyei jauv. Njien-youh naaic mv zuqc, njien-youh nyei mienh naaic mv maaih noic. Se gorngv yie buangh aqc nor ninh kouv mi'aqv. Mv baac se gorngv yie buangh kouv nyei mienh naaic, yie hiuv duqv gorngv, o, aqc nyei qangx yie zuqc longc noic. Hnangv nor, liuz mbuo cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh, njien-youh nyei laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih deix kouv nyei qangx bun yie duqv hoqc maaih noic hnangv nor. Ndo wuov, jiex daaih da'feix yiemc, oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc ni. Domh mienh, lingh wuonh benx domh mienh nyei mienh, buangh you nzauh, buangh kouv naanc, mbuo corc hnamv longx nyei, mbuo corc se dorh ziec Tin-Hungh duqv nyei, laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv deix naaiv maaih lamh longc bun yie nyei. Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc, Tin-Hungh tengx hnamv ninh nyei mienh yiem maanc sic duqv longx. Ni, maanc sic duqv longx. Eix leiz se dongh aqc nyei sic mbuo yaac haih duqv yiem naaic duqv longx nyei. Maaih longx nyei jauv cuotv daaih yiem aqc nyei qangx nyei. Hnangv nor, hnangv naaic da'yietv nyungc, zanc-zanc benx domh mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo yietv buangh aqc nyei jauv, buangh kouv nyei jauv, ninh mbuo zanc-zanc hnamv mingh longx, gorngv mingh longx nyei bung. Mv zeiz guaix, mv zeiz qiex jiez, mv zeiz ngopv, mv zeiz ndo wuov njoux njoux njaix njaix nyei. Daic nzengc loh naaiv, mv haih maiv hiuv loh naaiv, Tin-Hungh mv tengx yie loh. Liuz gorngv jienv mingh, guaix jienv mingh, hemx jienv mingh. Dongh nyungc mienh naaic ga'hlen mienh yaac mv duqv, mv haih ceix mv duqv ga'hlen nyei mienh. Haaix dauh yiem fatv ninh mbuo yaac mv tengx, mv maaih baengh orn, yaac mv lamh hnamv, weic zuqc ninh mbuo zuqc baengx, mv haih ceng Tin-Hungh yiem aqc nyei qangx. Benx fu'jueiv, ngopv hnangv, guaix hnangv. Naaiv ceix mbuo hlo faaux yiem Yaagorpc Sou da'yietv zaang heuc mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo mv zeiz kungx sienx Tin-Hungh dongh njien-youh nyei qangx hnangv. Mbuo gengh sienx Tin-Hungh yiem aqc nyei qangx. Zien maaih sienx fim nyei mienh aeqv, maaih aqc nyei qangx nyei ziangh hoc mbuo corc se maaih lamh hnamv nyei, mbuo corc gorngv longx nyei, mbuo corc se laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei, mbuo corc se hnamv mingh, zanc-zanc hnamv mingh longx bung duqv nyei. Hnangv nor, naaiv benx da'yietv diuc. Da'nyeic diuc, hlo benx domh mienh nyei mienh aeqv, ging hnyouv taux ganh dauh qiemx zuqc nyei. Ninh mv maaih dongh wuov yie, yie wuov joux waac, joux waac camv jienv njiec, camv jienv faaux. Se gorngv mbuo benx fu'jueiv, mv baac se gorngv mbuo benx domh mienh nor, joux waac zoqc jienv njiec nyei. Naaiv yie nyei, yie oix zuqc longc, yie oix zuqc duqv naaiv, ndo wuov, yie oix zuqc duqv gauh camv mienh, yie oix zuqc mv dungx kuei. Mv deix naaiv benx fu'jueiv nyei eix leiz. Duqv ndongc haaix liuz aengx oix duqv hnangv, duqv weic ganh hnangv. Mv baac daaux nzuonx benx domh mienh nyei mienh naaic, ninh hnamv taux ganh dauh, ging hnyouv taux ganh dauh qiemx zuqc nyei, gauh camv ninh qiemx zuqc nyei. Ninh hnangv Ging-Sou yiem da'nyeic zaang da'betv yiemc, Yaagorpc gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo ei jienv naaiv diuc Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo zoux duqv horpc aqv. Yiem da'nyeic zaang gorngv taux mbuo hnamv mienh nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, gorx-youz maiv lui-houx zuqv daaih lorz mbuo, mbuo mbuoqc buang waac ninh mbuo gorngv, O, baengh orn oc, mingh aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih. Yie laengz daux gaux weic meih, tov Tin-Hungh tengx jienv meih, bun meih lorz duqv nyanc, bun meih nyanc beuv, yiem siouv. Mv baac mv tengx haaix nyungc, kungx longc waac buang waac hnangv, mv siemv duqv tengx yietc nyungc. Naaic nyungc naaic mv haih, mv zeiz zien nyei hnamv, dongh wuov benx domh mienh nyei hnamv. Mv zeiz benx domh mienh nyei hnamv. Mv zeiz hnamv dongh wuov ziangh zien zoux cuotv daaih benx tengx duqv mienh nyei hnamv nyei. Benx gorngv waac gorngv hnamv hnangv. Gorngv waac gaam bun mienh gorngv yie hnamv meih hnangv. Mv baac zien-zien hnamv nyei jauv naaic, ninh gengh ging hnyouv mangc gaax haaix dauh qiemx zuqc tengx haaix nyungc, liuz haaix dauh maaih kouv, haaix dauh maaih aqc, haaix dauh buangh aqc nyei qangx, dongh qiemx zuqc yie borng, qiemx zuqc yie tengx naaic, mbuo hnyouv ging jienv nyei liuz aeqv, mbuo duqv haiz liuz mbuo gengh njiec buoz zoux, liuz aeqv, gengh lomh duqv mbuo nyei lui mbuoqc nyei, lomh duqv mbuo nyei houc mbuoqc nyei, gengh ndau wuov njiec duqv mbuo nyei qaqv nyei, bun duqv mbuo nyei ziangh hoc nyei. Naaiv nyungc aeqv, ndau wuov hlo benx domh mienh nyei mienh, ging hnyouv mienh qiemx zuqc nyei jauv. Mienh kouv gunv, ndau wuov, guen duqv taux yie nyei, guen duqv taux yie nyei. Mienh aqc nyei qangx guen duqv taux yie nyei, dongz duqv taux nyei mba'nziu nyei, liuz tengx yie haih jangx taux yie zuqc tengx nyei nangh nor. Naaiv Yaagorpc Sou gorngv taux hnamv nyei jauv dongh gengh ziangh zien cuotv daaih, bun cing taux mbuo benx domh mienh aqv. Mv zeiz benx fu'jueiv corc, yie zuqc longc, yie longc, yie longc, naaic bun yie hnangv nor. Fu'jueiv naaic maaiz njuov daaih naaic bun yie, duqv daaih aengx oix longc hnangv nor. Fu'jueiv nyei eix leiz hnangv nor. Mv baac domh mienh nyei eix leiz mbuo gaux aqv, yie haiz oix zuqc tengx ganh dauh aqv. Maaih norm fiem-fingx. Hnangv naaic yie zuqc ging hnyouv mangc gaax yie haih duqv daaih nyei, yie haih nzie duqv taux haaix dauh, tengx duqv haaix dauh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc maaih hnyouv ging hnyouv taux naaic. Jiex daaih, da'faam, hlo benx domh mienh nyei mienh, Yaagorpc Sou njaaux mbuo gorngv haih duqv, haih gunv duqv ganh nyei nzuih baengx. Yiem da'faam zaang gorngv taux gunv mbietc, gunv nzuih baengx nyei jauv. Gorngv waac nyei jauv. Yiem da'faam zaang mbuox mbuo gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Haaix se gorngv mbuo mv gorngv dorngc nor, mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Ni, se gorngv gorngv taux gorngv mbuo nyei baaux maaiz hlo benx domh mienh naaic, mbuo nyei mbaeqc naaic, mbuo oix zuangv Yesu. Naaiv mbuo gorngv waac nyei dorngx naaic, corc maaih dorngx oix zuqc zorc camv gorx nyei, bun taux yie, yie ganh yaac haiz hnangv nor. Yie nyei mouz deic, yie haiz oix zorc yie ganh daaih gorngv waac mv dorngc haaix dauh. Naaic benx dunh yunh nzoih. Mv baac ndorm muonz naaic yie mv haih gunv duqv yie ganh nyei mbietc. Yie corc maaih dorngx gorngv dorngc mienh nyei. Cingx daaih aengx oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie haih gunv duqv yie nyei mbietc, gunv duqv yie gorngv nyei waac, daaih bun yie haih gorngv dongh wuov benx dunh yunh nyei mienh hnangv nor. Haih duqv gunv duqv ganh, haih gunv duqv mbietc, haih gunv duqv ganh nyei sin. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mbuo mangc naaiv nor, se gorngv mbuo gunv duqv mbuo nyei gorngv waac nyei jauv, haih gunv duqv ganh nyei sin. Eix leiz se yie mv laanh mienh naaiv aqv. Se gorngv yie haih gunv duqv yie nyei gorngv waac nyei jauv, haih gunv duqv yie mv gorngv dorngc mienh fai mv gorngv nduov bun mienh mun fai gorngv waaic nyei jauv fai gorngv benx longc nyei waac nor, yie gengh haih gunv duqv yie ganh mv laanh mienh naaiv nyungc. Se gorngv mbuo mangc naaic da'faam zaang borqv jienv mingh naaic, mbuo gauh bieqc hnyouv. Ninh hnangv nor njaaux mbuo gorngv, yietc norm nzangv naaic hlo gorx. Nzangv hlo gorx, nduov wuov, tor duqv ziex nduov wuov cin norm nduov wuov huox nyei nduov wuov box, dongh ninh wuov dapv wuov container wuov. Mbuo buatc รถไฟ ndaauv gau 10 lengh, nduov 100 lengh daux naaic, ninh mbuo yiem yietc norm nzangv zorqv daaih hnangv. Zorqv bouh njiec daaih, bouh njiec daaih hietv naaic รถไฟ, tor jienv jiex ndau lomh lomh nyei oc. Wuov taux haav, wuov exit 17, ninh gu'kuotv caux yiem ndau. Mv deix naaic wuov, yiem yietc norm nzangv daaih. Mv baac m'poux nzangv naaic, zaangv nzangv haih mingh duqv zaqc naaic aqv, longc wuov nzangc-mbietc faix nyei. Nzangc-mbietc naaic wuov, nziex lomh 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 ih zanc mbuo naaiv เวที gu'nguaaic deix dorngx hnangv. Mv baac haih zaangv duqv m'poux nzangv ndongc naaic hlo. Ni, maaz yaac fih hnangv nyei. Maaz naaic mbuo dorh ga'naaiv gapv jienv ninh nzuih, mbuo baeng heuc ninh mingh zaaix mingh mbiaauc naaic ninh haih mingh, mv baac norm ga'naaiv naaic faix nyei. Aqv, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv nduov wuov, gorngv nzangc-mbietc haih goiv duqv nzangv, yie dongh hnyouv nyei kaux Tin-Hungh yie haih goiv duqv yie nyei sin, yie nyei gorngv waac nyei jauv nyei. Da'faanh mbuo zieqv duqv gorngv yie maaih qangx yie haih longc nyei nzuih baengx gorngv mingh mv benx mv bung, gorngv waac-zanc fai gorngv lamh longc nyei waac fai, fai gorngv daaih nduov wuov gorngv mv zien nyei waac fai, gorngv waac dongh wuov aengx jaa jienv deix jaav nyei waac daaih bun mienh bieqc hnyouv dorngc fai, m'deix naaic aqv, mbuo nyei nzuih baengx haih maaih liuz aeqv, yie oix zorc. Yie tov Tin-Hungh tengx yie zorc duqv yie nyei mbietc haih gorngv duqv dongh wuov zien nyei waac, lamh longc nyei waac, haih ceix mienh nyei waac, fai mv gorngv dorngc nyei jauv. Naaiv nduov wuov Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Mbuo haih zaangv duqv nyei, mv zeiz gorngv impossible, yie mv haih zaangv nyei nzuih baengx aqv. Mv zeiz, haih zaangv duqv nyei. Yaagorpc Sou njaaux mbuo hnangv naaic, gorngv mbuo haih zaangv duqv. Gorngv mbuo zaangv duqv nor, ninh gengh haih zoux cuotv daaih nyei waaic nyei jauv yaac gengh ciouv haic. Gorngv mbuo mv zaangv duqv mbietc naaic, zoux cuotv daaih nyei jauv gengh hlo haic, laaix mv sungx nzuih baengx joux waac naaiv, laaix norm mbietc naaiv. Mbuo sueih mbuo nyei hnyouv oix gorngv haaix nyungc gorngv aqv, daaih oix hemx haaix dauh hemx aqv, oix longc haaix nyungc waac hemx bun ninh mun jiex, mbuo yaac gorngv duqv aqv. Liuz mbuo gorngv daaih bun ninh gengh wuov hnyouv mun daaih bun ninh maiv maaih hnyouv qaqv daaih mingh ndaeqc jaang daic gengh haih zoux duqv nyei. Meih naaic mv lamh longc kuh ziangh aqv, bun mingh daic nqoi meih naaic aqv, daic ih zanc aqv naaic. Nduov wuov maaih deix gengh ei jienv naaic gorngv yie gengh mv lamh longc. Meih naaic ga'naaiv hngongx, meih naaic hngongx torh dauh meih naaic, yaac baac mbaam nyei mienh naaic gorngv jienv hemx jienv mingh fu'jueiv ca'naaic maiv hnyouv qaqv, ca'naaic benx mingh yietc liuz hngongx nyei maaih nyei. Mv ceix jiex nyei waac aqv. Njutc tin njutc jeic ei ganh nyei qiex mv zaangv nor, Yaagorpc gorngv mbuox mbuo gorngv, hnangv wuov douz deix dienv douz mbietc hnangv haih zieqc ziangh norm mungv nyei. Zeiz haac? Yaagorpc mbuox mbuo gorngv deix dienv douz mbietc hnangv, mv baac ninh haih laanh yietc nzong ndeic yietc nzong gemh duqv nyei. Laaix mbuo mv sung mbietc naaiv, mv sung nzuih baengx naaiv gorngv cuotv nyei waac, haih hoic mienh hnyouv mau, guangc sienx fim, hoic mienh bun nqoi doic, leih doic la'haaix, yaac maaih nyei. Weic zuqc mv sung mbietc naaiv oc, gorngv mbuo mv haih gunv ninh hnangv nor aqv. Hnangv naaic, oix hnangv haaix nor benx domh mienh, se oix zuqc gunv. Benx hlo benx domh mienh nyei mienh naaic, gunv duqv ganh nzuih baengx nyei. Hnangv naaic, bun mbuo dingc jienv hnyouv gorngv yie nyei nzuih baengx caux maaih dorngx zuqc gunv camv nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, ganh yaac fih hnangv nyei. Nyei nzuih baengx zuqc maaih dorngx gunv camv nyei. Kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie haih gunv duqv, bun yie gengh gorngv waac nyei jauv gengh benx domh mienh. Yie gorngv waac nyei jauv gengh benx domh mienh, longc duqv zuqc nyei waac hnangv nor, longc mv zuqc nyei waac yie mv gorngv. Hnangv naaic, Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yaagorpc gorngv taux mbuo zien sienx nyei mienh, lingh wuonh hlo benx domh mienh, mbuo zuqc zorc taux gorngv waaic jauv, gunv taux mbuo nyei mbietc. Jiex daaih da'feix, hlo benx domh mienh nyei mienh haih zaangv baengh orn, maiv zeiz caeqv fai zoux lunc, zoux nyauv, zoux lunc. Yaagorpc da'feix zaang hnangv nor njaaux mbuo, yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax mv zeiz? Meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv haih duqv ziouc daix mienh, mauv mienh nyei ga'naaiv, mv baac maiv haih duqv ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo maiv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Yaagorpc mbuox mbuo caux zaangv baengh orn nyei jauv. Hlo benx domh mienh nyei mienh haih zaangv baengh orn nyei. Liuz haiz ndau wuov ceux lunc nyei jauv naaic haiz ndau wuov mv maaih mueiz mi'aqv. Mv tengx mbuo ganh yaac mv tengx ganh dauh. Liuz ndau wuov, mv baac gorn-ndoqv haaix nyungc haih zoux bun mbuo mv haih zaangv baengh orn? Yiem naaiv gorngv taux hanc oix duqv nyei jauv. Zien-zien gorn-baengx dongh wuov haih hoic mbuo, zoux bun mbuo benx mv zaangv baengh orn nyei mienh aeqv, benx hanc oix duqv nyei jauv. Oix duqv mengh dauh, buatc ganh dauh gauh duqv fai oix duqv zoux hlo fai oix duqv hatc maaz fai oix duqv gunv fai. Aeqv, mbuo mv duqv gunv nzengc, mbuo ziouc qiex jiez, hnyouv buoz-doqc, daaih nouz, daaih ziouc ceux cuotv benx mbuo nyei nduov fiem-fingx cuotv daaih, hinc cuotv daaih benx nzaeng. Yiem hnyouv hanc oix duqv, oix duqv mienh duqv nyei mengh dauh fai oix duqv mienh duqv nyei ceng fai oix duqv mienh duqv nyei taaih fai, yie haiz yie mv duqv ndongc wuov, ndongc mienh duqv nor yie haiz oix duqv nzaeng, nzaeng benx zoux hlo yiem jiu-baang. Liuz aeqv, ziouc cuotv daaih benx wuov, benx nzaeng jaax la'haaix, maeqv jiu-baang la'haaix, dongh naaiv. Nduov wuov zoux hlo nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Nduov wuov maaih mienh naaic gaax zoux hnyouv lungh ndiev taaih-baengh nyei, zoux za'eix yaauc nyei, nduov wuov mingh nziaauc haaix nyungc la'haaix yaac muonh nyei, zoux hnyouv deix president mborqv jaax, mingh caangv ganh norm deic-bung. Maaih dauh dau gorngv, mbuo baamh mienh naaiv daaih hnangv ngongh nor, da'faanh jorng ndaauv deix nor, mingh corc hinc ganh nyei jorng, hinc ganh nyei hatc maaz. Mingh ceux nzioux nzioux nduov wuov ndau ndiangx daaih bun ninh laic nyei cuotv daaih, nzunc hnoi daaih mingh sietv daaih, daaih mingh borngz jaax. Mangc mangc gengh hnangv nor lorqc. Xi Jinping duqv zoux hlo daaih nzunc hnoi, gunv Taiv Wan aqv. Zoux siang-map daaih gorngv Fi^li^bin nyei koiv-nzou naaic benx yie mbuo nyei dauh deic ni. Nduov wuov, nduov wuov yie bunv nyei koiv-nzou, yie zuqc mingh dinh daaih. Haaix norm dorngx dongh liangv deix wuov, yie zuqc mingh cai-ziou mingh dinh daaih benx yie mbuo ทหาร nyei mbetv. Hnangv nor, aeqv, weic bun mienh hiuv duqv gorngv, o, deix douh luonh zuonv naaiv yie gauh hlo. Hnangv nor, aeqv, nzaeng ndau-touv, nzaeng deic-bung la'haaix, maaih mborqv jaax, weic hanc nyei jauv, weic mauv oix duqv nyei jauv. Aeqv, mv duqv aeqv, ziouc mborqv caangv longc qaqv longc hatc maaz caangv. Hnangv nor se daaih maaih mborqv jaax jauv. Putin yaac fih hnangv nyei. Ukraine yiem jienv naaic fatv nyei, mv muangx yie nyei waac, mingh bieqc NATO, yie zuqc mborqv bun ninh, mv dungx benx nyungc zeiv, mv bungx mingh bieqc ganh bung laeh, wuov ganh norm deic-bung yiem naaic fatv nyei haih gamh nziex yie, hinc ganh nyei hatc maaz, setv mueiz benx mborqv jaax, mbuo mv maiv haih baengh. Hnangv naaic, gorngv m'jangc dorn naaic hnangv nor, daaih hnangv ngongh hnangv maaz nor, hnangv ndo wuov nda'maauh nor, daaih ndo wuov da'faanh henv daaih naaic oix hinc ganh nyei hatc maaz, haih maaih mborqv jaax. Liuz se ga'nyiec, mv baac gorngv taux mbuo jiu-baang ni, Tin-Hungh nyei mienh ni, mbuo goiv hnyouv liuz mbuo mv horpc zuqc maaih naaic. Mbuo horpc zuqc nduov suonc hnyouv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc mbuo liuz Tin-Hungh bouh mbuo faaux nyei ziangh hoc ninh liepc mbuo faaux, mbuo duqv ziepc zuoqv hnyouv zoux cing-nzengc, gan longx Tin-Hungh maaih nyungc zeiv bun jiu-baang zuotc. Nzunc hnoi ndo wuov jiu-baang buatc mbuo zipv duqv mbuo, jiu-baang buatc mbuo maaih zingh nyeic, maaih suonc hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, ninh mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh bouh mbuo faaux dongh naaic. Liuz mbuo yaac maaih mengh dauh mengh hoc nyei. Mv baac se gorngv mbuo caangv daaih nor maiv mengh dauh mengh hoc. Maaih dauh mienh naaic gaax, meih zoux haaix nyungc maeqv jiu-baang? Gorngv yie caux mbuo yiem jienv, yie daaih mv duqv zoux hlo ni. Yie maeqv mingh, yie ganh duqv benx fin-saeng. Ninh gorngv zaqc nyei. Ninh dau duqv zaqc nyei oc, ninh gorngv duqv ziepc zuoqv nyei gorngv. Bun mbuo buatc taux gorngv maaih deix zoux hlo maeqv jiu-baang hnangv nor. Wuov, hnangv naaic, hlo benx domh mienh nyei mienh maiv maaih deix fiem-fingx nyei. Ninh mv ceux lunc, ninh maiv caeqv, ninh maiv zoux nyauv, ninh suonc hnyouv nyei. Hnangv nor, mv maaih naaic wuov nzaeng nyei fiem-fingx. Zaangv baengh orn. Zaangv baengh orn naaiv gengh longx haic. Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai da'5 zaang, haaix dauh zaangv baengh orn za'gengh wuov maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh fiem-fingx zaangv baengh orn, wuov aapv eix nyei fiem-fingx, ceux, cunv, caangv, liuz aeqv, bun mbuo wuov maiv baengh orn. Hnangv nor, da'feix nyungc, da'hmz nyungc, Yaagorpc njaaux mbuo hlo benx domh mienh za'gengh ziangh zien benx sienx nyei mienh aeqv, maaih noic yaac jienh daux gaux. Maaih noic jienh daux gaux. Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic nyei jaaix nyei laangh ziqc. Ndeic jaaix laangh ziqc, ninh yaac longc noic zuov ciou-gen mbiungc caux cun-gen mbiungc daaih. Meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Ih naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, lingh wuonh hlo benx domh mienh naaic, wuov longc noic nyei zuov Ziouv Yesu daaih. Wuov, gorngv taux longc noic zuov Ziouv Yesu daaih, eix leiz se yiem mbuo Yesu oix daaih nyei ziangh hoc naaic, oix maaih camv nyungc aqc nyei jauv. Hnangv mbuo duqv hoqc lorz Yaangh Sou nor, oix maaih doix-dekc Yesu dauh daaih taux, oix maaih njaaux jaav leiz nyei jauv daaih taux, liuz oix maaih wuov ging-borqc nyei jauv daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Aapv mbuo zoux waaic nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh. Dongh deix naaic aqv, mbuo nyei lungh ndiev oix aqc nyei yiem nyei. Mv baac mbuo benx domh mienh yiem lingh wuonh nyei mienh naaic, mbuo diev duqv nyei. Mv tuix bouc, mv gunv buangh deix aqc nyei jauv naaic yie souv wuonv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic ndau wuov, yie duqv longx, bun yie duqv longx hnangv zoux ndeic nyei mienh zuov siou ninh mbuo nyei laangh ziqc wuov hnoi. Ninh mangc mingh gorngv mbuo zoux ndeic mienh mbuo zoux yietc norm, mbuo zoux yietc torngx gong naaic, zoux weic dongh wuov mbuo siou laangh ziqc wuov. Yie mingh zatv liangx weic zuqc yie jangx taux siou laangh ziqc wuov, yie haih duqv gaatv mbiauh dapv nyei lamz, yie duqv nyanc mi'aqv. Liuz aeqv, zatv baac liuz yie buov, buov baac liuz aengx biuv, biuv torngx gong naaic fih hnangv nyei aqc nyei, mv baac yie biuv daaih zuov taux bun nyei mbiauh naaic nzueic nyei, liuz yie siou duqv camv nyei. Mbuo jangx taux naaic. Nzuonx hnoi mbuo mingh nzopc nyei ziangh hoc, kouv nyei aqc nyei, mv baac mbuo nzopc njiec mingh, aengx maaih miev, mbuo zuqc mingh fioux miev, hnyapv miev, i buo torngx, i torngx miev cingx daaih duqv, ndau wuov mbuo taux mbuo nyei mbiauh zuoqc. Mienh muoz zoux jiex ndeic naaiv, yie jangx duqv yie zoux jiex ndeic nyei ziangh hoc, yie jangx duqv hnangv nor aqv. Liuz aeqv, dongh deix gong naaic, ziex torngx gong naaic mbuo zuqc longc noic. Mv baac mbuo jangx taux haaix hnoi? Jangx taux mbuo siou laangh ziqc wuov. Siou laangh ziqc dapv lamz wuov, dongh norm hnoi benx mbuo a'hneiv nyei hnoi. Hnangv naaic, yie njiec qaqv, yie longc noic zoux deix gong weic yie duqv naaic. Hlo benx domh mienh nyei mienh yiem sienx fim yaac hnangv nor. Yiem jienv mbuo gan Ziouv Yesu, dongh Yesu gaengh daaih ziangh hoc, mbuo zuov Yesu daaih ziangh hoc naaiv, mbuo buangh deix aqc nyei jauv. Mbuo zuqc njiec qaqv nyei zoux Tin-Hungh gong, mbuo zuqc longc njiec camv nyungc qaqv nyei. Mv baac yie jangx taux wuov norm hnoi dongh yie siou wuov benx a'hneiv haic nyei hnoi. Mbuo jangx taux naaic, dongh Yesu daaih bun yie duqv yietc liuz nyei maengc, bun yie cuotv naaiv norm baamh gen. Maaih dauh gorx naaiv, yie se douh la'korx yie, fin-saeng aac, nduov meih corc mangc ninh mbuo mborqv jaax nyei, I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax wuov, yie gorngv mangc nyei, corc maaih nyei, maaih nyei. Yie gengh nduov wuov mv duqv mangc, zuqc yie TV yaac maiv cable, mv duqv mangc news, internet yaac mv haih bieqc. Yie gorngv mbuox ninh, yie mbuo mangc YouTube, yie maiv haih bieqc internet. La'gaax gorx ziouc hnyouv oix hiuv naaic, yie gengh haiz oix bun ninh mbuo mborqv jaax nqa'haav laai nzunc naaiv Yesu daaih, yie gengh oix naaic norm hnoi. Ninh gorngv gengh oix taux deix Yesu daaih norm hnoi aqv. Ninh gorngv gengh haiz yiem naaiv baamh gen haiz ziex nyungc kouv naanc zingh, Yesu daaih bun yie duqv njang-laangc, duqv caux Yesu yiem naaic gengh haiz zuov jienv norm hnoi aqv. Nor gorngv, hnangv naaic gorngv ninh mbuo mborqv jaax camv jienv mingh taux Yesu daaih nor, ninh gengh haiz a'hneiv haic nor. Hmuangx ninh yaac korv yie. Hmuangx lauh nzengc, ninh gorngv nduov yie battery douz yietc daic mingh, battery yaac nduov wuov zengc deix dien hnangv haaix, mv oix gorngv waac camv. Ndongc haaix hec nduov wuov dangh nyei phone mv zoux gong, maiv douz siec wuov charge nor. Baac ninh hnangv nor, ninh gorngv tov naaic deix waac, naaic gaax naaic hnyungv, meih corc buatc ninh mbuo mborqv jaax fai? Setv mueiz ninh gorngv ninh gengh buatc mborqv jaax camv jienv mingh taux Yesu daaih, aeqv, ninh duqv cuotv norm baamh gen daaih mingh caux Yesu yiem. Hnangv nor, yie mbuox ninh gorngv oix zuqc longc noic zuov. Ging-Sou mbuox mbuo doix jienv mbuo doix Ging-Sou norm dorngx oc, gorngv taux mbuo maaih noic. Mbuox ninh gorngv zuov jienv mingh, gunv longc noic yaac zuov jienv mingh. Mbuo gengh haih duqv naaic, gengh duqv buatc naaic aqv. Naaiv gengh ganh nyungc haic nyei. Maaih camv dauh gorngv nza'heix haih mborqv jaax camv jienv mingh, Yesu daaih siepv. Mv baac maaih ninh nor gorngv buatc gaanv jienv, Yesu gaanv jienv daaih aqv. Ndau wuov, ih naaiv aengx beiv taux siou laangh ziqc nyei jauv, aengx beiv taux mbiungc, zuov mbiungc. Lungh haanz nyei ziangh hoc maaih qangx lungh haanz, mbuo zuangx jienv gaeng-zuangx naaic, ndau wuov zuangx jienv maeqc fai zuangx jienv mbiauh naaic, mv duqv mbiungc. Mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei gorngv, mv lauh duih aqv, njang hnoi hnangv hnoi duih aqv. Mbuo yie nyei ndau wuov gaeng-zuangx gengh haih nzueic aqv ni. Zoux ndeic nyei mienh maaih noic zuov mbiungc, zuov cun-ciou nyei mbiungc, mbuo yaac fih hnangv nyei longc noic zuov Yesu daaih. Liuz aeqv, bun mbuo ndau wuov gan longx Tin-Hungh, hnamv jienv taux setv mueiz nyei hnoi dongh Ziouv Yesu daaih liuz aeqv, yiem ih zanc mbuo daux gaux, daux gaux kaux Tin-Hungh liuz aeqv, wuov zuov jienv longc noic nyei zuov jienv, mv gunv aqc, mv gunv maaih camv nyungc yiem on the way, dongh mbuo zuov nyei ziangh hoc naaiv aqc nyei, mv baac yie oix longc noic nyei. Mv tuix bouc, naaiv hlo benx domh mienh maaih noic. Baac lingh wuonh mv hlo benx domh mienh ngopv guaix, wuov maiv noic. Hnangv nor, liuz aeqv, cuotv daaih aeqv, mv haih orn hnyouv. Mbuo ganh yaac mv maaih hnyouv qaqv, liuz ga'hlen nyei mienh yaac mv duqv orn hnyouv. Liuz mv haih bun mienh maaih lamh hnamv gorngv, o, maaih longx nyei sic cuotv, mv haih maaih. Kungx maaih nzauh nyei jauv, nzauh heix nyei jauv. Liuz nzauh heix mbuo mv duqv, nzauh heix mbuo wuov aqc haic fai, liuz kouv haic fai, mv maaih orn hnyouv nyei jauv cuotv. Mv baac wuov hlo benx domh mienh nyei mienh maaih noic. Buatc haaix dauh dongh wuov mbuo haiz ninh mbuo benx domh mienh nyei lingh wuonh dorh duqv jiu-baang gauh camv naaic, mbuo oix buatc dongh wuov maaih noic nyei, diev duqv aqc nyei, diev duqv kouv nyei, liuz wuonv nyei nyungc mienh aeqv, mbuo buatc mbuo gengh benx hlo benx domh mienh nyei mienh aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo gengh ziangx mbuo nyei mbaeqc. Ih hnyangx yie hnamv longx, gorngv longx ndongc haaix, yie zuqc zorc ndongc haaix, taux hnamv mingh longx wuov bung, gorngv mingh longx wuov bung. Jiex daaih da'nyeic, yie ging hnyouv taux ganh dauh qiemx zuqc ndongc haaix camv. Da'faam, tov Tin-Hungh tengx jienv yie, bun yie gunv duqv yie nyei mbietc, gunv duqv nyei nzuih ndongc haaix, bun yie maaih longx nyei waac, orn hnyouv nyei waac cuotv tengx duqv ganh dauh ndongc haaix camv, fai sueih mbuo nyei nzuqc baengx aqv, hemx haaix dauh hemx, ndongc haaix nyungc waac, baamh gen nyei waac, ตลาด nyei waac, แม่ค้าตลาด nyei waac, mbuo longc aqv fai? Fai mbuo longc benx mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, benx sienx Yesu nyei mienh nyei ziangh horngh nyei waac fai? Bun mbuo nyei doic yaac zeiz, bun mbuo hmuangv doic yaac zeiz, weic zaangv, bun wuov benx kuh muangx nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'hmz, mbuo se benx yietc dauh dongh maaih noic zuov Yesu, ging hnyouv daux gaux nyei mienh fai, fai wuov mbuo mv gunv, mbuo mv gunv haaix nyungc jorm namx mbuo mv gunv, fai Tin-Hungh oix daaih zanc mv gunv, yiem da'ziangh ei nyei ga'qiex hnangv. Hnangv nor yaac gengh mv haih hlo. Aa daaih Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc laamz, oix zuqc mv dungx nyunc bun ganh yiem loz-dorngx nyei. Hnangv Hipv^lu Sou da'1 zaang gorngv nor, key aeqv, mbuo nyei forv-zeih dongh mbuo haih hlo benx domh mienh aeqv, oix zuqc jiex da'yietv kang hungx jienv mingh wuov ndaangc. Jiex da'yietv kang hungx jienv mingh wuov ndaangc cingx daaih haih dorh mbuo mingh taux zorc duqv gauh longx. Yie daaih hnangv nor, dongh naaiv dauh mienh aqv, yie sienx fim daaih mbuoqc naaiv hnangv. Gaux aqv, dongh nyungc mienh mv haih hlo aqv, mv haih zorc aqv. Mbuo maaih dorngx zorc camv nyei. Dauh dauh mienh maaih dorngx zorc camv nyei. Mbuo maaih room grow nyei. Gaax mbuo beic diuh ndiangx nor, se mv gaengh taux gu'nguaaic biangh ngorh nor, se aengx maaih dorngx faaux. Hlo benx domh mienh nyei jauv aengx hnangv nor. Mbuo se aengx maaih dorngx aengx grow gauh hlo naaiv nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo laengz gorngv yie maaih dorngx grow nyei, yie aengx zuqc grow nyei. Yie oix zuqc hlo yiem Tin-Hungh nyei nyungc. Lengc jeiv nyei dongh deix biaa diuc, dongh Yaagorpc njaaux mbuo wuov. Mbuo lomh nzoih daux gaux.